Kenapa kalau batuk nafas jadi berbunyi? Karena batuk biasanya dipicu oleh iritasi yang terjadi di saluran pernafasan. Biasanya gara-gara iritasi ini, saluran nafas kita jadi menyempit dan akhirnya bikin nafas jadi berbunyi atau yang sering disebut menging. Suara nafas yang bunyi ini juga bisa semakin parah karena adanya peradangan atau infeksi di tenggorokan yang ganggu proses pernafasan. Segera hentikan batuknya sebelum semakin memburuk dengan madu Flywi. Madu dengan formula khususnya bisa bantu melapisi tenggorokan yang iritasi dan menenangkan saluran pernafasan. Gak perlu khawatir konsumsi madu Flywi karena sudah BPOM. Bisa dikonsumsi setiap hari 3 kali sehari. Flywi jadi favorit para bunda saat anggota keluarga batuk. Stok sekarang aja yuk!